ja sam Sunčica, dobrodošli na moj kanal. Za vas imam jedan onako prolećni i sveži make-up look, da tako kažem. Ako vam se ovo dopalo, nastavite da gledate kako sam ja do ovoga došla. Ovo je onako jedan brzinski video. Znam da možda onako neke naranđaste ove drečovi karmeni, možda oko rozikaste nijanse senki baš i ne idu po nekima dobro, ali meni se mnogo dopada, onako mi je veselo i eto, htjela sam da to uradim za vas. Prvo što koristim je Garnier 5 Seconds Perfect Blur kao bazu svoje lice, zatim ravnosečenu Beige Cosmetic četkicu i Maybelline Fit Me puder. Koristim kako bih ujednačila svoj ten. Kružnim pokretima ujednačavam svoj ten i nanosim puder u tankom sloju na lice. Zatim Kikov korektor i Flormar četkicu nanosim na dijelove ispod očiju, na nos, kako bih prikrila područnjake i blago posvetlila lice. Tako da korektorom želim sve one nedostatke koje puder nije prekrio da njime prekrijem. To se utapkavam jednom četkicom kao pencil brush, nju sam kupila sa sajta Moje krpice, RS. Zatim to sve fiksiram Essence All About Matte, kompaktni fiksirajući puder, odličan je za to. Zatim cijelo lice fiksiram Rimmel Stay Matte puderom, kamenim u broju Transparent 01 i Real Technique četkicom za kameni puder. Blago konturišem lice jednom pencil četkicom i NYX-ovim rumenilom u broju 11 Taupe. Konturišem nos i lice, zatim sve to prelazim sa She bronzerom kako bih dala malo toplinu licu i sve to izblendovala i onako sjedinjela, da ne bi bilo oštrih linija nigde na licu. Nanosim blago i na vrat kako bih ujednačila boju lica i vrata. Essence Rock Out rumenila stavljam na svoje obraze Real Technique četkicom i to blendam zajedno, to jest stapam sa bronzerom. Zatim NYX-ovu kontur i highlight paletu sa Oriflame Fan četkicom. Ovaj highlighter stavljam na vrh svojih obraza kako bi im dala sjaj i onako ih malo podigla i na sredinu nosa. Zatim Maybelline Color Tattoo 24, senku u broju 65 Pink Gold, stavljam kao bazu, ona je odlična kao baza, lepa je i kao sama senka, možete koristiti samu, zaista se svaka druga senka lepo sa njom stapa, budu pigmentovanije, dugotrajnije, obožavam ove senke. Zatim NYX-ovu Hot Singles Eyeshadow u broju 26 Suede, stavljam u pregib kapka kao prelaznu senku je koristim, Oriflame četkicom pufnastom je blendam zajedno sa ovom prethodnom. Ovo je inače moja omiljena senka za pregib kapka, to jest kao prelazna senka. Zatim ponovo uzimam svoje Rock Out rumenilo i koristim ga ovaj put kao senku, nju nanosim u pregib kapka. Ne znam da sam rekla, ali ova Oriflame četkica je predivna, uglavnom je imate na sniženju oko 200 dinara u Oriflameu. Uzimam Kikovu četkicu 200, ona je malo veća blending brush i sve to blendam. Zatim NYX-ovu But Naked Eyes paletu uzimam i koristim ovu senku, ona je neka rozikasto bežkasta sa šimerom senka, stavljam na sredinu kapka i u unutrašnji ugao oka. Nanosim kalinom ravnom četkicom i stavljam iznad obrve kao highlight. Zatim ponovo uzimam Kikovu četkicu i to sve blendam zajedno. NYX Adorable paletica, uzimam ovu jednu toplu brown nijansu i nju nanosim u pregib kapka Kikovom blending brush. Sve to blendam, najbitnije je da dobro blendate, da se sve to stopi, da nema oštrih ivica, da onako prosto se
da prelaze senke jedna u drugu. Zatim gel olovka vodootporna od Essensa, nju stavljam na liniju trepavice kako bi one izgledale gušće. I Love Extreme Crazy Volume maskara, nju nanosim i na gornje i donje trepavice. Odlična maskara, moja omiljena. Zatim Aurinu Smoky Eyes olovku, ovo je rozikasta, jednako baby roze nijansa, nju stavljam na donju vodenu liniju kako bi onako malo otvorila oči i izgledala budnije. Aurina olovka u broju 01 za obrve, nju koristim kako bih popunila svoje obrve. Odlična je, zaista ne pomera se ceo dan. Za usne koristim Kikovu olovku u broju 605 i Moda Carmine u broju 193. Prvo usta popunjavam Kikovom olovkom. Ove olovke su onako baš sjajne. One se nazivaju Ultra Glossy Lip Pencil. Odlična je, eto, kao da prosto oivičim svoja usta. Blago ću ih popuniti njom. Ovi Moda Carmini su stvarno predivni, ova nijansa mi se baš sviđa, onako je prava za proleće i leto. Dugotrajni su i kremasti, predivni, s obzirom